Pinnuvathune Buddhatven Pasu Sati hatak pamana Budurajanan wahanse Bodhimanda pradeshe kalgevwa Eita pasu isipathune eita wedela Pusun parasaka davasehidi Pasvaga bhikshunata Bhikshun pramukha Divya brahma samuhayata Palamana dharma deshanava pavattuva Eita pasu unwahanse Pusun pasalosaka neme asala pasalosaka davasamata veraduna eka Asala pasalosaka davasehi Dhammacakka desanama pavattula Varshava patangat bavin, varshakale patangat bavin E har maase hi mehi vedun Eita pasu unuhanse E varshakale avasane hi di E atrakale tamange saravaka bavata patvichi හැටනාවක් ධර්මදූත මෙහි එහි යොදවලා ඒ පළාත්වලට පිටත් කර හැරියා. ඊට පස්සේ උන්වහන්සේ වැඩි ආරු වේලා ජනපදයට. ඒ වඩන අතර මගදී හම්බ වුණ 30ක් පමණ බද්දර වර්ගයේ කුමාරයන් තමන්ගේ ශ්‍රාවක බවට පත් කළා. හැවත් ඒ හැමදෙනාම බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ශ්‍රාවකට බාරපත් වුණා. ඒ අය ධර්මදූත මෙහි පිටත් කර යවුවා. ඊට පස්සේ උන්වහන්සේ උරුවෙලා ජනපදයට වැඩියා. වැඩලා උරුවෙල කාශ්‍යප චෙටලියාගේ ආශ්‍රමෙහි නැවතිලා ඉඳගෙන ඔහුටත් ඔහුගේ පිරිසටත් සත්‍ය අවබෝධ කරෙව්වා. කරුණ පහදා දීලා ඇත්ත වැටහෙන්න සලස්වුවා. ඒ පිරිස බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ශ්‍රාවක බවට පත් වුණා. ඊළඟට ඔහුගේ සහෝදර නදී කාශ්‍යප ගයා කාශ්‍යප දෙදෙනා තමන්ගේ පිරිස සමග අවුත් බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ශ්‍රාවක බවට පත් වුණා. ඒ සීලම දෙනා දහසක් පමණයි. මේ දහසක් පමණ භික්ෂූන් සමග බුදුරජාණන් වහන්සේ රජගහ නුවරට වැඩියා. එෙහිදී බිම්බිසාර රජුගේ බුදුරජාණන් වහන්සේ පිළිගෙන උන්වහන්සේ සහිත සංඝයාට සත්කාර සම්මාන කරලා රජුරන්ට ආයත් වේලුවනේ සංඝයාට පූජා කළා. බුදුරජාණන් වහන්සේ ඒ වේලුවනේහි තිය කලක් වැඩ වුණා. එසේ වැඩවසන අතර උපතිස්ස කෝලිත කියන පරිවරාජිකයන් දෙදෙනා 250ක් පමණ වූ තමන්ගේ පිරිස සමග ඇවිත් බුදුරජාණන් වහන්සේගෙන් බණ අහලා පැහැදිලා උන්වහන්සේගේ ශ්‍රාවක බවට පත් වුණා. ස්වල්ප කලකින් ඒ දෙනම රහත් බවට පත් වුණා. ඒ දෙනම සමග පැමිණිච්ච අයත් රහත් බවට පත් වුණා. නවම් මාසයේ පැමිණියා. නවම් මාසයේ පෙර පසළොස්වක දවස වෙනකොට අර ධර්මදූත ගමනට වැඩි භික්ෂූන් ඇරෙනකොට 1250ක් පමණ වූ භික්ෂු පිරිසක් එහි හිටියා. ඒ නමම් පුරපසළොස්වක දවසේහි බුදුරජාණන් වහන්සේ සැරියුත් මුගලන් දෙනමට ඒ කියන්නේ උපතිස්ස කෝලිත නමින් ඒ පැමිණි දෙනමට පසු උන්වහන්සේගේ ශ්‍රාවක බවට පත්වෙච්ච ඒ දෙනමට අගසවුත් අනතුර පත් කළා. අග්‍ර ශ්‍රාවක ධානන්තරේ පත් කළා. පත් කරලා ඊළඟට පළමු වන සංඝ සන්නිපාතය මේ ශාසනයේ පළවෙනම සංඝ පිරිසගේ රැස්වීම ඇති කරලා මුලින්ම ප්‍රාතිමෝක්ෂ දේශනාව කෙරෙව්වා. ඒ මුලින්ම කරපු ප්‍රාතිමෝක්ෂ දේශනාව කියන්නේ කන්ති පරමන් තපෝතිතික්ඛා ආදී ගාථාවලින් දැක්වන භික්ෂුවගේ පැවැත්ම මෙසේ විය යුතුයි කියන එක. ඒ ඉගැන්වුම සහිත වූ ඒ ගාථා තුනෙන් තුන සජ්ජායනා කිරීමෙන් තමන්ගේ ප්‍රතිපත්තිමාලාව මෙසේ විය යුතුයි.
කියන එක මතක් කර දීම. මේ අවාද ප්‍රතිමෝක්ෂ දේශනාව ආරම්භ වුණේ එදා. ඉතින් සරියුත් මොගලන් දෙනම අගසව් බවට පත්වීම මහා සංඝයාගේ රැස්වීම පළමෙනි ප්‍රතිමෝක්ෂයේ දෙසීම මේ කියන කරුණු තුනම සිද්ධ වුණේ නවම් පුරපසරස්වක් දවසේදී. ඒ වගේම බුදුරජාණන් වහන්සේ 45 අවුරුද්දක් තරම් කාලයක් ලෝකාර්ථ චර්යාවෙහි යෙදිලා පිරුණන් පාණ්ඩ මාස 3කට කලින් උන්වහන්සේ සංඝයාට වදාලා තව 3 මාසකින් පසු තමන් වහන්සේ පිරුණන් පාන බව ඒ වදාලේත් නවම් පුරපසරස්වක් දවසක. ඉතින් මේ කියන කරුණ නිසා බුදුරජාණන් වහන්සේගේ ජීවිතයේ ඊටාම වැදගත් සැලකිය යුතු කරුණ කීපයක් හේතු කොටගෙන මේ නවම් පුරපසලොස්සක් දවස මේ බුද්ධ ශාසනයෙහි උසස් සැලකිය යුතු වැදගත් දවසක් බවට පත් වී තිබෙනවා. මේ දවස ගැන කියන්න තිබෙන්නේ එච්චරයි දැනට. මේට අනතුරුව මා විසින් මේ පිරිසට තවත් වැදගත් කාරණයක් සැලකිය යුතුයි. කාරණයක් කියන්න කල්පනා කරනවා. සැලකිය යුතු කාරණය. අද ලෝකයේ හැමතැනම අවුල්. ලංකාවෙත් උතුරේ අවුල්. ඉන්දියාවෙත් කලින් කලන එක අවුල් පැන නගිනවා. අනෙක් රටවල එහෙම. ඒ අතරට මහා යුද්ධයක් ආරම්භ වුණා. මැද පෙරදිග මේ සියලුම අවුල් වියවුල් වලට මුල මොකක්ද? මේ හැම දිනාම මිත්‍යා මතයකට වහල් වීම. මොනවාද මේ මිත්‍යා මත? මේ ලෝකයා වහල් වෙලා ඉන්න එකම මිනිස්්‍ය වර්ගය භේද භින්න කරන වැරදි මතය, ජාති වශයෙන් බෙදීම, කුල ගෝත්‍ර වශයෙන් බෙදීම, වර්ග වශයෙන් බෙදීම, රට වශයෙන් බෙදීම, එහෙම නැත්නම් භාෂා වශයෙන් බෙදීම. ඕනෑම භාෂාවක් කතා කළාට කමක් නැහැ. ඕනෑම රටක හිටියට කමක් නැහැ. ඕනෑම තමන් රිසි ආගමක් හිතට අනුව පිළිගත්තාට කමක් නැහැ. තමන් හොඳයි කියන යම්කිසි හැදියා මගක් සංස්කෘතියක් අනුගමනය කරාට කමක් නැහැ. එහෙත් ඒ හැම කෙනෙකු විසින්ම අපි හැම දෙනාම එකම මනුෂ්‍ය වර්ගය, එකම මනුෂ්‍ය සමාජය කියන එක මතක නැතින කළ යුතුයි. මේ ලෝකයේ ආරම්භ සමයෙහි, එනම් මනුෂ්‍ය වර්ගයාගේ ආරම්භ සමයෙහි තත්ත්වය හැම ආගම් වලින්ම පෙනෙන විදිහට ඔය ජාති බෙහෙද කුල වේද ආදී මොකවත් නැති එකම මනුෂ්‍ය පිරිසක්. බුද්ධාගමේ හැටියට, ක්‍රිස්තියානි ආගමේ හැටියට, ඉස්ලාම් ධර්මයේ හැටියට, සෝරෑස්තර ආදීන්ගේ ආගම්වල උගනන හැටියට ආරම්භ කාලෙහිදී මනුෂ්‍ය වර්ගයාගේ මුල් අවධියේදී ඔක්කොම එකම මනුෂ්‍ය පිරිසක්. මේ මනුෂ්‍ය පිරිස බොහෝ වීමෙන් ගණන් වැඩි වෙලා වැඩි වෙලා නොයෙක් රටවලට විහිදී ගියා. නොයෙක් රටවල පදිංචි වුණා. ඕනෝන්ගෙන් බොහෝ දුරට ඇත්වීමෙන් මුල් ව්‍යවහාර කර වචන මාලාව ටික ටික වෙනස් වෙලා තවත් අලුත් අලුත් ඒවා එකතු වීමෙන් භාෂා විපර්යාසයක් වුණා. භාෂාවසින් මහරාශියක් ඇති වුණා. ඊළඟට ඒ රටවලට ගැලපෙන කාලගුණය, දේශගුණය ආදියට ගැලපෙන අන්දමින් ඇඳුම් පැළඳුම් වෙනස් වුණා, ආහාර පාන ක්‍රම වෙනස් වුණා. වෙනෝයි හේතු උඩ. ඉතින් කල්යාමෙහිදී රටේ නමින් හරි, තමන් විවහාර කරන භාෂාවේ නමින් හරි, එහෙම නැත්නම් වෙනෑම් හේතුවකින් හරි ඔවුන් වර්ග වශයෙන් වෙන වෙන විවහාර කරන්න පටන් ගත්තා. සමහරු අපි අහවල් ජාතියට අයිති, අපි අහවල් රටට අයිති,
api aswal bahasa awak katakan kerana pirsa, me adi wasen beri gya, namun me beri me pasti hati bicika, Sinhala Dravid, Gujarati Marathi Bengal, Inggris Perancis Jerman adi me siel me bivahar hati unih bohong me pasti, namun pasti hati me bivahar nam bapa manai. Singgal kini kan namak, samuhe kerdi ibu namak, dimana Dravid kini kat, desa samuhe kerdi ibu wihara wicin namak, Bengala adi namut ehemai, English Perancis adi namut ehemai, samuha samuha balat, wihara kerpo nam, ehetwen own, ekbesak anik perisat virudhven de karunak neh. Anand Vidyalaya ye igana ganna shishyenata anandiya yo kiyala kiyena Nalanda Vidyalaya Nalanda Vidyalaya igana shishya pirisata anandiya yo kiyala kiyena St Thomas Vidyalaya igana ganna shishyenata swamiyen kiyala kiyena itin nam walin oy etto ara igana gattu thane hatiyata wenas unath ekama samahara vita ekama nada pirisa boho denek o ay igana nam Ikat hishek, ananda ikanan, maya agi anik sahodaraya, Saint Joseph College ke ikanan, ya Josephian kino, ya anandian kino, gedirajit denna mae kai sahodarayo. Ar ikanat tu ayatene, naming ya mae mawastal di, wenewena vivahar, atikar gattat, nam yeduat, sahodaran wasing okko mae kai, ekama hishya pirisaya. Ekamara tepirisa, iting igana gattu ayatene namin wenama viharayak kala kiyala eka nama matre misa pudgalayan wasen kavurut eka pawula yodawiya. E nisa oya namak nisa kattiyak wenas wenna bedenna honda naha. Ekkenekota dhanapala kiyenawa, taw ekkenekota gunapala kiyenawa. Tapi kan orang John atau James kila kini, itu nama ling orang Venus. Hendaknya ni betul muka kiri nama tak benar. Venus sunat, oh hemat nama manusia. Manusia kau mengapa itu ni? Manusia itu yang itu ni. Manusia bawa orang tulah dina. Nama tu mahu bela, mahu marah, nami, ya mah, mama nawei, yang na adi wasin, yang mah kita la wing, kerela, hut Venus kau kerana angin kahari ni. Hendiri ngan ini mana namak dana mana hikatari pirisa hikatari, pun gelai hikatari. Wenkalah hendiri ngan ini mana namak demi mamisa. Itu ninge hati mana makwat hiatnya, arklo kasing ganda dia. Samar kini udah kian apa ni, sanskriti evan askam tiennok kira. Kini oke hadiah awatu mana akan evan askam, ikhmal jati kini kaitulite tiket evan askam tiennok. Udara itu samar pelat tulah tiennya cari terus, nih apa hati itu samar pelat tulah tiennya, namun ekma single beri se. Ini sahaya he tu inut warga wasing orang wenas kerangkan nikahari nih, wenas sila awun orang wenas hal kerangkan nikahari nih, teman terkami ti hadiah waknya, tetam sansur tiak anugerah nikahkan ke, tetam rai ti berda, namun teh hamadina agisin ma, api manusia yoye, ekma manusia parapure ayeh. Ekor manusia Paul itu ayat ayat, kini ke amat ekoran hodenya. Me nam Singhala Dravid Bengala adi me nam pasti ati bicara. Manusia kama itu isir ati bicara. Manusia kini ke ukurnya ada perani. E manusia ada te manusia perempara e manusia mai e pradhana ke amat ekor dala. Ar jati nama adi waseng hadaga tu bina setap yata vela unon bhed bhinna veneka kalkola halakargan neke galapin ni ne ini sa api satya et garu karan nato na satya nam kumakta hema ratola me inna me hema denama okkama manushyo e manushyo ki inka tamayi satya ya pasya ati vecchi nam Kand-kand itu hari, samuha samuha itu hari,
Ahwal jati, ahwal jati, yang namin jati kene itu samuha ya. Ini samuha asing salakala ayat nanti yang memnamanda agat tera. Ewa pasya dah agat. Sanjana ame ag drishti yang allah kena. Api ahwalu nama. Api Jermanu, api Inggrisu, kila, api kianenya, kila. Bahwa mat thading ya ke drishti yang allah gat tama, awu natar behedati bina. Ada bahwa sein mami behedati mat heitu lati bin. Mie thading ada ana gahen, mie mitcha drishti ak allah gina. Api hawal jati, api hawal jati. Kila annye jati inte helada ki maha virudho anun gana siti ma. Mie mitcha wakata wahal gila. Maha mie jati wakade. Mama hawal jati itu aiti ekne kanikka emage jati itu aiti naya kila. Oye ven kiri ma. Maha daruna mitcha drishti. Mie daruna mitcha matiak thading satya karita dadi. Satya kereta Allah yang ini manusia, kaling kala, kala kola hal. Ani ke agama, ada agama seno, beraskam tino. Agama, mehde satya kira yang kerono tuatuh nangai ke apa ligan, ayano ayah jiwat tu nama. Namat ya, thawe kene. Wenak ramai ak satya ikalah hitaai, neka pelikin neka tanu pelibadina. Eh itu en, eka pawai gil kedaya. Eh itu en, eh deh natri behdaya katwin dorone. Silum dina ikaw mati eka tanu en, anu kriya kerana neh. Mati amem madhas setienwa, eva nemi yani kaya tati bende. Mak gaya dahas tanu, mama jiwite eka tegarno, ani kikenake dahas tanu ya jiwite eka tegarno. Dahas tanu asen depuloni, pelikin anu mena asen depuloni. Namu tapi kalpana keran tone. Api manusia yang mana dok kome ikai. Ikan Paulus itu sahodarian hatter dina kinnu anam. E hatter dina agi mehengi ikawagi ini ne. Aku boleh am permainan itu, permainan itu onge betehim, filigenim, wenasen depuluni. E he itu ing Paulus kalakola halati kerjaan doro ne. E wagi manusia wargya ikai. Manusia yang mana tapi dok kome ikai. Manusia yang game e katoye. Miloke, hamar atuk walama, noi jati nama ini berjila innan. Mee saham dinama, ikkama manusia pahulai udahbiya. Namu aling berasuna. Kian mee satya filigan nona. Ilang itu tuh nengi ima. Ikkama manusia pahulai udahbiya, nangapi okkama, ikkama naya daya perisa. Saham manusia oma uno uno tu naya daya. Langging naya daya kamak nanti, unat ekam perisai ekam perampera we ay wewidhwe pelatwate bediigi ay me ekam faule udahbi, ini sa okum naya daya. Manusia warga ekam naya daya perisak. Anandiya sisheyo, na anandiya sisheyan, ha samagwe, nam dekat ulahvela khalakolo halakragan, no nang kuchir mau dekamak, ini sa. Mee sattye loo kya atu gannan do na api. Minisun rabodh karan do na me manushya ekatto yam. Ito kut manushyaan ge vividhatve thalakala. Hewat jati bhedadi thalakala etivina kalakola etivimit idakna etivina. Manushya saame et pradhana marga yam. Manushyaan ge ekatto yam oun rabodh kar dheemaj. Anik jati adin vasen. Eti behede ukum mulawak, mayaawak, mitjahawak, kreatif lah. Ewa tadi ngalai kan ini mitjahad rustia. Kali masa kaya rustia, bahulat tuh, eket dalagatih. Tak kaya rustia, wedi ya nam. Wenam kau ane meyo, mitjahad rustia kok. Jati wadi kharat kan ini mitjahad rustia. Eket wahaluiya mitjahad rustia. E mitjahad rustia, he tin tamai wohor, rahasia, kalakolahan. Onon maragani madi ati benne. Magi me awad kathawa. Awasang kranda puluan, awasang kranda palamien.
වැදගත් පුරාණ කියමනක්. එය බෞද්ධ මහායාන පොත්වලින් සංස්කෘත ග්‍රන්ථවලට හින්දුන්ගේ ග්‍රන්ථවලට පවා ආයක. එහි මුල බෞද්ධ ධර්මය. මොකක්ද ඒ කියමන? අයං නිජහ පරෝ වේති ගණනා ලඝු චේතසාම් උදාර චරිතානාම් තු වසුදෛව කුටුම්බකම්. මෙන්න මෙයා මගෙයි, මේ අනික් අය මගේ නෙමෙයි අපේ නෙවෙයි කියලා මෙහෙම හිතන්නේ ලඝු චින්තකයෝ. බොහෝම ළඟ බලන, ඈත නොබලන, ගැඹුරට කරුණ නොසිතන මෝඩ මිනිසුන්ගේ කීමක් හැඟීමක් පිළිගැනීමක් තමයි මේ වෙන්කිරීම. මේ අය අපේ, මේ අනික් අය අපේ නෙවෙයි. මේ මෝඩයින්ගේ, ලඝුචින්තකයින්ගේ, ගැඹුරට නොහිතන අයගේ මෝඩ කතාවක්. උදාර චරිතානාම් තු වසුදෛව කුටුම්බකම්. උදාර වූ ශ්‍රේෂ්ඨ වූ පැවතුම් ඇති සත්පුරුෂයන්ට මුළු ලෝකයම, මුළු පෘථිවියම, හෙවත් මුළු මනුෂ්‍ය සමාජයේම එකම පවුලක්, එකම කුටුම්බයක්, එකම පවුලක්. මුළු පොළොවම ඒ එකම මනුෂ්‍ය පවුල පදිංචි වෙලා ඉන්න භූමිය. එතකොට ඔක්කොම එකයි, සියලු මනුෂ්‍ය වර්ගය එකයි. එකම පවුලේ උදවි කියලා සලකන්නේ උදාර පැවතුම් ඇති, ශ්‍රේෂ්ඨ පැවතුම් ඇති උත්තමයන්, ගැඹුරු කල්පනා, ගැඹුරට කරුණු කල්පනා කරන උත්තමයන්. අන්න ඒ උත්තම චින්තනය තමයි අප තුළ තියෙනට ඕන, ඒ උදාර චරිතය තියෙනට ඕන. උදාර චරිතය ඇති එක්කෙනා මේගොල්ල මගේ, අනික් කට්ටිය අපේ නෙමෙයි, මගේ නෙමෙයි කියලා අයින් කරන්නේ නැහැ. ඔක්කොම අපේ, ඔක්කොම අපි එකයි, එහෙමයි හිතන්නේ. මෙන්න මේ චින්තනය අපි ලෝකයට දෙන්න ඕන. මේක තමයි බෞද්ධ චින්තනය. මෛත්‍රී භාවනාව කිරීමෙහිදී පළමු කොට තමන්ට මෛත්‍රී කරගෙන තමන්ට සේම අන්‍ය ලෝකයේ සෑම දෙනාටමත් සැපවත් බව ඇති වේවා, නිදුක් බව ඇති වේවා, නිරෝග බව ඇති වේවා කියලා හිතන්දයි බුදුහාමුදුරුවෝ වදාරලා තිබෙන්නේ. ඉතින් බුදුහාමුදුරන් එහෙම වදාරලා තිබෙනේ අදහස අපි ක්‍රියාත්මක කරනවා නම්, කුල වශයෙන් හරි, ජාති වශයෙන් හරි, රට වශයෙන් හරි අපි ඔවුන් බෙද බෙදා වෙන් කරලා හිතනවා නම් කොහොමද ඔය මෛත්‍රිය පතුරවන්නේ අපි? ඒක නිසා හරියට මෛත්‍රී භාවනා කරනවා නම් ඔය බෙහෙද සියල්ලම අත්හැර දාලා ඔක්කොම මනුෂ්‍ය වර්ගය එකයි, ඒ හැම දෙනාටම සැප වේවා. එපමණක් නෙවෙයි, මනුෂ්‍ය වර්ගයා ඉක්මවලා තවත් ජීවත් වෙන්න කැමති සත්ව වර්ගයා ඉන්නවා. ඒගොල්ලන් ක්‍රෙහි ජීවතුන් හැටියට, ජීවත් වීමේ ආසාව ඇති අය හැටියට සෑම සත්ව වර්ගයාත් සත්වයන් වශයෙන් එකම පවුලටයි. තවදුරට ගෙහින් මෛත්‍රිය හැම දෙනා කරහිම වඩන්න පුළුවන්. මේක තමයි බෞද්ධ ඉගැන්වීම. මේ අනුව පිළිපදිනවා නම් බෞද්ධයන්, බෞද්ධයන් ඉන්න රටක, නියම බෞද්ධ, නියම ප්‍රතිපත්ති පුරණ බෞද්ධයන් ඉන්න රටක ජාති බේද, ආගම් බේද ආදී කලකෝලහල ඒ කිසි දෙයක් හැදෙන්න ඉඩක් නැහැ. දැන් ධර්මදේශනා අවසානයි. අප ධර්මදේශනා කිරීමෙන් යම් පින් ගොඩක් රැස් කරගත්තා නම් ඒ සියල්ලම දෙවියෝ අනුමෝදන් කරගනිත්වා කියලා හිතාගෙන මේ විදිහට දෙවියන්ට පින් දෙන්න. එත්තාවතාචම් හේහි සම්භතම් පුඤ්ඤ සම්පදං සබ්බේ දේවානුමෝදන්තු සබ්බ සම්පත්ති සිද්ධියා. එත්තාවතාචම් හේහි සම්භතම් පුඤ්ඤ සම්පදං සබ්බේ දේවානුමෝදන්තු සබ්බ සම්පත්ති සිද්ධියා. එත්තාවතාචම් හේහි සම්භතම් පුඤ්ඤ සම්පදං සබ්බේ දේවානුමෝදන්තු සබ්බ සම්පත්ති සිද්ධියා.